anochi ku ta primintí ta bai ta sumamente bunita. Esaki ta e Honors Night, un anochi riba kual ta bai honra diferente personanan, baluartenan i tambe personanan ku ta bai drenta Salon di Fama. Awenochi FDOC tin e Honors Night aki den kual tambe lo bai saka tambe deportista di aña, atletanan ku a destaká tantu lokal komo internashonalmente. Nos ta kinanan direktamente for di e sala aki na PWFC pa asina trese pa bo e akontesimentonan, trese pa bo e bunita anochi aki kargá ku masha masha hopi kos great, pues lo bo tin di keda huntu ku nos henter e anochi pa asina bo por disfruta di tur loke ta bai tin den e anochi aki, e Honors Night. Den e sala aki nos ta mirando ya kaba un sala yenando, nos tin invitadonan ta drentando, manera ya bo sa esaki ta e parti di e antesala pa e programa ku lo kuminsá pa mas eksakto shetor di anochi. I ami, Nathalie Chelsea Senia, Ta bo anfitriona pa e parti aki di e antesala. Un djis aki nos ta bai hasi diferente entrevistanan ku e diferente personanan ku ta yegando awenochi i nos lo entrevista nan tambe puntrando nan kiko nan lo spera di e anochi aki. Nos tin hunto ku nos un di nos invitadonan ku ta aki presente. Felis anochi, danki pa ta hunto ku nos na e Honors Night aki di FDOC. Si, bonochi bonochi. Kon ta e nomber? Mi nomber ta Ibi Zimmerman. Ibi Zimmerman. Kon manera ta sintiendo pa ku e anochi aki? Bon, e anochi ta un anochi di honor. Anto mi ta tur hende ku hasi deporte i tin e honor di ta presente pa nan por risibi nan meresido. Sigur ku si. Esaki ta e promé biaha ku meneer ta bini i ta invitado na un anochi asina? No, ta mi segundo Tercera bes mi ta bini na un invitacion di Salon di Fama. Ke men ta spera ku e anochi aki lo ta bai ta mesun bon òf mas mihó ke e dosnan anterior? Si, sigur si mi ta kere ta bai mas mihó ke e dosnan anterior. Kiko manera gusta di e proesnan anterior? Bon, e ta e ta un honor merecidamente pa tur deportista di Kòrsou. Nan ta honorá bo hopi bon. Entonces si mi ta haña e ta merecido. Si. Pasobra ta ora bo ta hasi deporte ta hopi sacrificio bo ta hasi. Entonces ya, tin bia bo mester balorisa balorisa hende tambe pa locual e ta haciendo. Sigur cu si. Mi ta kere e nomber Ibi Zimmerman no ta desconoci pa ningun pero ta bon si pa kisas esnan cu no sa e hobennan conta un tiki di bo carera di atleta, bo carera di deportista. Si, antes cu mi tabata train box M'a buska semper hendenan ku ta tin un eksperensia pa por a yuda mi pa mi por a bai den e karera di boksístiko. Ken bo mester tin hopi smak i amor pa bo hasi traininnan pasobra no ta un kos fásil, ta un kos duru. Enton bo mester prepará bo mes hopi bon pa bo haña un karera. Semper bo tin ku pensa si pa bo yega na un tòp si. Si ora bo ta hasi deporte bo tin ku pensa pa bo yega mas altu ku ta posibel. Mensahe señor Ibi tin e ora ei pa nos televidentenan, esnan ku ta siguiendo nos, hóbennan, adultonan, ki mensahe bo tin? Mi ta mi ta referí den kuadro di deporte. Sí, mi mensahe ta positivamente hasi training, bo ta bai skol, despues di skol sòru pa bo bai un training, bo pensa semper positivo pa bo yega na algu, no? Sí. Pasobra bo pensa hopi kos pero pensa semper positivo. Abo ku a praktiká deporte pa hopi aña di bo bida, ki benefisio bo ta kere esaki tin segun bo propio eksperensia? Ki benefisio e tin pa e hóben, e adulto? Bon, aktualmente awor e hóbennan no tin eigenlijk enseñansa ta promé lugar si. E hóben mester bai skol, mester tin e kos pa e mucha por siña promé, despues e ta praktiká deporte huntu ku e enseñansa. Pasobra si nos ta buta hóbennan ku no tin skol, ku men hasi nan drop out, ta bira un trabuko den kaminda ku e mucha por bai hasi deporte. Anto prinsipalmente mester tin e alimentashon tambe, ta importante. Si deporte alimentashon ta malu, bo ta bo presta si ta poko tambe ori. Señor Ibi Zimmerman, masha masha danki pa permiti nos entrevista aki. Disfruta di e anochi. Nos tin tambe hunto cu nos señor Nelson. Nelson ta e tesorero di e directiva di FDOC, kende ta e personanan. ku ta e motor tras di e Honors Night aki. Un felis anochi, danki pa konsede nos e entrevista aki. Si, bon nochi tur kos bon i danki tambe pa e oportunidat. Esaki ta ya un di e varios anochinan ku a duna e balor i rekonosementu na e atletanan, deportistanan. Ki ta spera di e anochi aki awe? Bueno, e anochi aki nos ta spera un anochi hopi grandi, hopi mas grandi ku tur e otronan ku ta tin, pasobra nos ta tin un komishon e aña aki ku a hinka nan alma i kurpa tras di dje, no ku e otro komishon no hasié, pero e aña aki nan a bin ku hopi mas inovashon. I mi ta kere e presidentenan mes ta mira ku tin un otro ambiente akinan. Sigur ku si. Kiko ta e meta prinsipal di FDOK pa ku e anochi aki? Kiko ke logra hasiendo e anochinan aki pa e deportistanan? Bueno, manera bo sa tur hende ku hasi de deporte un dia lo ke wòrdu rekonosé i nos komo Federashon di Deporte Olímpiko ta tuma esei komo un deber di nos pa rekonosé tantu esunnan hubenil komo esnan ku a hasi deporte tambe i te esei hinka nan den e Salon di Fama di Kòrsou. Sigur ku si. Esei sigur ta hopi importante mi ta kere pa kada deportista tambe. I un ultimo pregunta of remarke ku mi tin ta ora ku mi mira e sala aki yen tur e bunita preparashonnan mi tin di felisita. Mi tin di felisita e directiva, felicita tur esnan cu a traha duro pa cu e anochi aki y naturalmente lo na be palabra pa bo por duna bo mensahe na esnan cu ta mirando tur e deportistanan, atletanan y personanan cu te worde instala den Salon di Fama awe nochi. Ki mensahe bo tin pa nan? Bueno, mi mensahe ta na tur mayor cu tin yunan cu ta haci deporte, sigui duna nan e apoyo pa un dia nan tambe por worde reconoce. Na deporte ta algo sano y nos por yuda nos hubentud hopi door di deporte. Y tambe awor e bisa cu bo ta bay gradici, mi ta gradici tambe henter e directiva y henter tambe e comision cu a traha awe nochi. Ken ta forma parti di e comision aki cu a traha awe nochi? Nos ta mira tambe tin e director tambe, señor Jerry Charles, awe nochi cu nos ta bay. Ken ta e personanan ku a forma parti di e komishon? Un di e personanan sigur ta nos direktor ku ta yegando akinan, anto na kabes di di e e komishon nos tin Sofian Merian. Pero e direktor por duna bo detaye di e nòmbernan eksaktamente ku ta den e komishon. Masha masha danki señor Nelson Maria, felis anochi, disfruta. Y manera nos a anuncia señor Gerard Charles, kende ta e director di FDOK, FDOK, kende ta organisando e bunita nochi aki, nos ta bay combersa cune tambe pa asina e por duna nos algun detayenan mas tocante esaki. Nos tin tambe nominado cu a yega awe nochi. Un feliz anochi. Bon bini. Bon bini, danki. Feliz anochi, señor. Abo tambe ta un dje nominadonan? Si, señor. Con te nomber? Mi nomber ta Giovanni Abad Junior. Anto bo a wòrdu nominá den ki kategoria di deporte? Mi kategoria ta atletismo, mi ta hasi atletismo. Si. Kuantu aña kaba? Mi ta hasiendo atletismo pa sinku aña. Si, sinku aña. I ki tabata e sintimentunan, emoshon ku bo a sinti na momentu ku bo a sa ku bo a wòrdu nominá pa e anochi aki? Mi hopi kontentu mi a bira pasobra mi ta duna mi bèst tur bia ku mi Bai atletismo, anto pa mi bo wòrdu nominá ta algu hopi grandi pa mi. Mi ta desea bo tur klase di éksito awe nochi, ojalá ku abo por bai ku e premio. Un felis anochi pa bo tambe, enjoy di e anochi aki, ok? Mi ta mira bo mayornan tambe awe nochi. Bo nochi, ki ta e sintimentu komo mayornan? Mi ta imagina mi sumamente orguyoso. Bon, hopi kontentu, tantu pa e yu mes, pero pa tur e otro deportistanan tambe, ku mi ta kere tur deportista ta hasi un esfuerso máksimo pa nan yega na yega na e nivel aki, anto ta un pabien na nan tur i éksito na nan tur tambe. Sí, claro, como mama semper orguyoso, anto sigur di mira un deportista, un yu cu ta traha asina duro, cinco be pa siman, asina dedica pa su deporte y asina pa su deporte, anto ke wordo e ta sinti cu ey trabao duro ta paga, anto esey ta loke cu nos ta para tras di dje y keda motive, y esaki ta yuda y ta duna e deportista un push tambe. Esei ta bèrdat. I ki mensahe boso tin pa mayornan? Pasobra naturalmente komo hóben, komo mucha, hopi bia na edat nan ta kuminsá nan mes no por stür nan mes, no por yega nan mes, no por inskribí nan mes. Komo mayor, ki mensahe boso tin pa otro mayornan pa e tarea aki eigenlijk ku bo tin komo mayor? Pasobra ta abo ta esun ku lo tin ku hink'é den e deporte i hib'é. Sí, eigenlijk mi mensahe ta basta simpel, no fòrsa e yunan. Si e yu ke, bo ta hib'é. Si e yu no ke hasi e deporte, laga e yu hasi lokual e gusta hasi. Pasobra tin bia nos komo mayor ta soña di mira nos yu komo e mihó di mundu, anto e yu no ke esei. Mi no ke e deporte ei, por ta un otro deporte. Korektamente. Ke mende duna e yu e libertat. Si e yu ta pidi bo si, ta si. Si e yu no ke, ta no. Ke mende support bo yu den lokual ta su deseo, no esun di bo. Si igual mi ta segunda loke Giovanni ta bisa, sostene e yu, anto pasenshi, ami sigur ta keda ku e parti di kore hiba trese training a kompetensia, dus pasenshi, anto mi ta hasié ku hopi amor tambe pasobra bo ta mira ku e ta gusta, anto ta loke ku nos ta purba di motiv'é, hasi loke ta gusta. Bueno, pabien ku e nominashon i tur klase di éksito pa ku e yu awenochi. Asina nos a entrevistá tambe mayor i tambe un di e nominadonan awenochi den e deporte di atletismo. Nos ta bai kòmbersá den momentunan aki ku un otro invitado mas ku ta huntu ku nos. Bonochi. Good evening. Oh, good evening. Hi, sir. How are you doing? Yeah. I'm good. Fine. Welcome to the Honors Night. Yes, it's a pleasure to be here, to be invited by my colleague, President Francisca, and I'm glad to be here representing the Caribbean Association of National Olympic Committees. We are ha very happy and glad to have you here. Please feel welcome here. Excuse me, I have to turn this side, they told me. Feel welcome and enjoy the night. We have also here the president of FDOC, Mr. Jean Francisca. Bonochi. Bonochi, kon ta bai? Bon, danki. Pa e nochi aki, kiko ta wòrdu spera? Ki ta e sentimentonan otro gran anochi atrobe di Honors Night di FDOC? Nos ta spera ku tur nos huespesnan, sigur e nominadonan plus esnan ku ta sali drenta den Salon di Fama pa nan pasa un anochi hopi plasentero. Anto our guests from Trinidad, welcome to Curaçao. We hope that you will have a very nice night tonight. And then when you go back home, you will tell that that was very, very nice in Curaçao. Exactly. We all hope that you will have a very pleasant evening with us here. FDOC Sports Honors Night, okay? Jean, mensahe pa esnan ku ta mirando, mirando ku abo tin un trayektoria tambe largu den loke ta trata deporte. Abo mira kon deporte a forma muchanan, forma adultonan. Bo a mira ki benefisio deporte tin i bo a mira kon e ta paga tambe ora ku ta personanan ta wòrdu nominá, personanan ta gana e premionan, atleta di aña. Ki bo por bisa, ki mensahe bo por tin na tur esnan ku ta mirando? Sumamente importante. Deporte ta sumamente importante pa formashon di hende. For di chikitu te e hende di mas grandi mester hasi deporte pa su salú, mente sano, kurpa sano i nos ta spera ku tur hende lo hasi esei. Nos tin koperashon, bon koperashon di gobièrnu i nos ta spera tambe di sigui haña koperashon tambe di sektor privá pa deporte por sigui krese na Kòrsou pasobra deporte ta kresiendo na e momento aki na Kòrsou. Masha masha danki, danki na boso tambe ku deporte ta kresiendo na Kòrsou. E aporte i tur esfuerso di FDOC Deporte Olímpiko Kòrsou pa asina deporte por krese aki na Kòrsou. Danki Jean pa bo tambe su aporte. Felis anochi. Have a pleasant night. Enjoy. I nos ta sigui, nos a kaba di en papia ku e presidente awe nochi Jean Francisca. Nos tin awor e direktor di FDOK, direktor di FDOK, señor Gerard Charles. Bon nochi. Bon nochi, bon nochi. Danki pa e oportunidat di hiba algun palabra. Primeramente komo direktor mi ta puntra bo un pregunta pa asina bo por tòg duna un splikashon kòrtiku so tin bia tene nan ta konfundí ora nan tende FDOK mi bisa oke ta kuanta FDOK ki nan ta para p'e ta great pa awenochi tòg komo direktor bo splika ki ta e loke FDOK ta para p'e i boso funshon ku boso tin den komunidat. Bon, FDOK ta para pa Federashon Deporte Olímpiko Kòrsou i nos ta e federashon madre di deporte na Kòrsou. Dus deporte kompetitivo nos tin 35 miembro, kual 29 ta aktivo i nos ta nos t'ei pa sirbi nan. Sirbi nan i na mes momento subi nivel di deporte na Kòrsou i asina nos por duna resultado positivo den region i internashonalmente. Un anochi asina aki, hopi bia e persona ta mira e resultado, pero boso sa e behind the scenes, boso sa kiko tur e preparashonnan tabata ta. Konta nos un tiki pasobra nos lo mira sigur loke ku lo wòrdu presentá awe nochi, pero nos no sa kiko ta tin tras di kortina. Sigur, sigur. Mi por bisa ku ta hopi preparashon a bai e biaha aki. No ke biaha nan no tabata hopi, pero e biaha aki ta ta extra. Anto mi ta spera ku es tur esnan ku ta wak, bosan disfrutá di e produkto final. Nos a buta hopi oranan den dje, hopi ku hopi amor nos hasié. I e doel ta, e meta ta pa pone deporte i nos deportistanan, nos baluartenan ku a hasi deporte i tin resultado, pone nan den spotlight. I esei ta e meta ku nos a hinka tur e trabou aki i nos a bin ku e produkto aki. Kuantu ta e personanan ku lo drenta Salon di Fama awe nochi? Awe ta seis persona nos lo instalá den Salon di Fama. I awe nochi tambe ta e anochi ku nan ta saka tambe deportista di aña. Korekto, korekto. Nos lo saka, nos lo premia e deportistanan di diferente kategoria i e leuk ta di tur e kos òf e parti grandi ta ku na final den e kuater kategorianan individual nos lo slaka un Un deportista di aña cual ta ricibi e Copa Beto Adriana. Ya. Si di premio maximo. Masha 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 danki señor Gerard Charles pa e entrevista awe nochi. Mi tin sigur cu bo ta sinti satisfecho mirando con bunita tur cos a keda y mi ta desea boso tur tur clase di exito y danki un bia mas pa boso aporte y contribucion pa engrandece deporte na Corsou. Masha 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 danki y un danki especial na bo persona tambe. Asina nos a combersa cu señor Gerard Charles awe nochi, director di FDOK, FDOK, Federacion Deporte Olimpico Corsou. Nos a combersa tambe cu diferente cu nominadonan, tambe nos a combersa cu e presidente y un djis aki nos ta bay haci pase pa Nos esenario unda ku lo ta kla pa nos por bai kuminsá ku e show di awenochi, un show ku ta sumamente kargá, pasobra manera bo sa awenochi tin ta dos den unu. Normalmente tin un anochi riba kual ta presentá e nominadonan i saka e deportista di aña i asina duna e premio máksimo ku ta e Kopa di Betty Adriana i Un otro anochi separá, anochi riba cual ta instalá personanan cu a destacá den e deporte local y internacional pa añosnan y nan ta wordo instalá den e Salon di Fama. Y awenochi a combiná e dos anochinan aki hunto, den cual awenochi ta realmente un anochi di duna honor, un anochi di duna elogio, reconocimento na atletanan, deportistanan y awenochi riba e Honors Night aki lo haci e dosnan aki. Lo duna premio, lo premia deportistanan cu ta ainda practicando deporte y lo tambe duna e honor di instala personanan cu a haci deporte pa hopi aña, cu a ser ehempel pa otronan y awenochi nan tin e honor di drenta Salon di Fama pa semper. Nan nomber por wordo recorda como un deportista grandi di Corsou. Bueno Corsou, esaki tabata e parti di antesala. Prome cu nos cera, nos tin un persona mas cu nos tin di haci un entrevista cortico cune, nan a bisa mi. Pues nos tin un persona mas, esaki ta un di nos invitadonan special tambe, nos minister, señor Heidorn. Feliz anochi. Bon nochi na bo y tambe na tur esnan cu ta sigui bo sa naturalmente. Contento cu minister ta awe nochi naturalmente riba un anochi tan special asina aki. Si, awe ta un anochi special, mi ta kere awe ta un anochi cu nos ta bisti deporte di gala, anto naturalmente un un anochi asina aki no por falta presencia di minister di deporte y p'esey mi t'ey akinan awe nochi tambe. Con importante deporte ta pa un pais? Hopi importante, importante pasobra deporte ta yuda konopa nos mes na otro, e ta yuda ku disiplina, e ta yuda ku obesidat, e ta e ta yuda tambe den nos desaroyo di pais ora nos bai kompetí internashonalmente representando nos bandera. Dus deporte den diferente aspekto ta masha importante pa kada pais. Sigur ku si. Tin un mensahe spesial pa tur ku ta siguiendo deportistanan, mayornan i tambe tur invitadonan presente? Sí, klaro. E mensahe, disiplina, rèspèt i semper bo ta bo metanan. Kiko bo ke logra den e ramo deporte ku bo ta hasi i traha riba eseinan pa bo por yega ku un dia bo tambe por ta den e sala aki, sea komo nominado òf komo un djesunan ku ta bai drenta Salon di Fama. Sigur ku si. Nos ta kontentu tambe ku gobièrnu ta duna su aporte pa asina por engrandesé deporte. Gobièrnu duna su aporte pa deportistanan por haña naturalmente e medionan finansiero nesesario pa nan por bai kompetí den eksterior. Pues un danki tambe pa e parti ei di loke ta trata e sosten di parti di gobièrnu pa nos deportistanan. Un felis anochi, mi ta spera bo disfruta di henter e anochi aki Honors Night di FDOK. Felis anochi. Keda bosan. Danki. Asina anto nos a kombersá tambe ku nos minister señora Van Heydoorn kende tambe duna su mensahe na un i tur ku ta presente. I awor si, sin mas preámbulo nos ta terminá nos a sera e parti aki di antesala pa asina nos por bai un chis aki hasi pase pa nos esenario pa asina nos por kuminsá mesora ku e anochi aki di Honors Night di FDOK.